Wabarakatuh. Apa kabar? Oh, ya alhamdulillah. Betul nggak luar biasa nih? Yes. Oke, kita buat tepungan Smart Elkan boleh? Ayo ready? Oke, tepukan Smart Elkan. 1, 2, go. Alhamdulillah hari ini saya rasa amat bersyukur karena dapat bersama-sama dengan Anda sekali lagi dalam ruangan kita untuk apa? Ruangan apa nih ya? Ruangan ilmu. Oh, alhamdulillah. Oke, sudah siap-siap dengan pennya. Wah, risau saya nih. Ya, direkod lagi. Luar biasa. Oke, tapi ini adalah apa yang ada di Elkan. Oke. Kita Kita berkongsi untuk memberikan sesuatu dan insyaallah apa yang kita kongsikan itu boleh membantu orang, itu sudah jadi satu pahala. Betul? InsyaAllah. Oke, jadi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan juga sedikit penghargaan, tepukan kepada MC kita, satu pengenalan yang cukup luar biasa untuk diri saya. Wah, oke. Saya mau jalan pun tadi sudah. Dah sabar saya nih. Oke. Jadi juga tepukan yang gemuruh untuk Elkan. Oke. Elkan syarikat yang luar biasa dalam masa 20 tahun. Elkan telah lahirkan 106 orang jutawan, menjadi syarikat MLM tempatan nomor 1 dalam masa 3 tahun berturut-turut. Ini adalah salah satu disebabkan oleh sistem pendidikan yang ada di Elkan. Setuju atau tidak? Jadi kita amat bertuah berada di Elkan karena kita dibimbing oleh sistem pendidikan. Sekali lagi tepukan untuk Elkan. Juga saya ingin mengambil peluang untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan SLC, DSLC dan MMC Sandakan, yang telah menjemput saya, memberi peluang kepada saya untuk berkongsi kepada Anda pada pagi malam ini. Sebenarnya semangat inilah yang perlu kita ada dalam diri kita, semangat bekerja sama antara kita. Sebab saya percaya seandainya kita boleh melakukan ini semua, kita boleh jadi MC, kita boleh jadi speaker, kita boleh jadi music semua itu, tapi boleh bayangkan macam mana gitu. Dulu orang buat begitu, tapi hari ini kita ada satu semangat yang kita boleh bekerja sama. Tuan-tuan dan puan-puan, saya berada di sini sebenarnya saya dibimbing oleh barisan insan yang sangat-sangat luar biasa. Walaupun latar belakang mereka tidaklah sehebat mana, tetapi terutama kepada yang di hadapan Anda nih, hanya pernah bekerja sebagai bekas pengurus di restoran makanan segera. Dan hari ini sudah 17 tahun, mungkin 18 tahun berada di Elkan dan sudah menjadi jutawan yang ke-68. Tepukan untuk MCCM Mary Chi. Ini pasangan nih luar biasa. Ini lagi hari ini sudah full time di Elkan. Dana pelancongan bonus ujung tahun, semua dana yang sudah dilahirkan diperolehi dan melahirkan, wah, luar biasa. 3 orang MCCM dalam rangkaiannya. Ini satu pencapaian. Kalau dilihat daripada latar belakang mereka nih, yang suami bekerja sebagai juru teknik, yang istri pernah bekerja sebagai seorang photostat, tapi hari ini 3 orang jutawan. Kita mau kok gitu? Mau kan? So kita boleh membimbing orang. Disebutkan yang gemuruh pada CCM Elista Johon dan Nani Baladus. So insan ini juga cukup luar biasa. Hari ini kita amat bertuah karena kita punya mentor dan kita punya kamus. Kalau saya ini kamus tebal saya di Elkan. So apa yang saya kurang tahu dan kadang-kadang ada ekstra yang dapat ilmu yang kita dapat dari dia, yang kita tidak sangka-sangka. Tadi saya sempat duduk sekejap dalam berapa menit pun di bawah saya dengan CCM Mike dan DCM Dola pun kami dapat tips. Jadi nanti kita cerita lagi apa tipsnya. Tepukan yang gemuruh kepada MCCM ke-84, MCCM Winichu. Dan insan ini walaupun jauh di Kuala Lumpur tapi selalu dekat di hati kita karena beliau sentiasa ada voicemail, ada sentiasa dia punya SMS yang membakar kita sentiasa. So, kita amat bertuah sebenarnya berada dalam rangkaian PCM Sengkok Meng dan Isuken. Tepukan yang gemuruh untuk pasangan ini. Masih ada impian? Masih ada? Setiap insan ada impian. Itulah. Setiap dari kita punya impian
Okay? Kalau dulu masa kecil kan, impian saya nih kan, saya akan rasa puas apabila apa yang saya mau tuh saya dapat. Betul enggak? Itulah impian masa kecil. Jadi kita tidak terpikir tuh kan, masa tuh bila sudah hari ini sudah bergelar seorang ayah nih, siapa yang sudah bergelar ayah di sini? Semua nih kan, oke? Apa kepuasan kita pula? Kalau anak tuh dia mau sesuatu kan, lepas tuh kita dapat beli, puas kan enggak? So itulah kadang-kadang impian tuh kan bukan daripada kita tahu. Impian tuh datang daripada orang lain. Impian tuh datang daripada anak kita. So inilah sebenarnya kita manusia memang punya impian. Okay? Tapi kita bukan tumbuhan, kita bukan robot. Bila berada di Elken, ramai orang pada peringkat mulanya dia tidak ada impian. Okay? Tapi bila berada di Elken, dia mula berubah. Dia mula berani bermimpi dan mula berjiwa besar. Okay? Dia mula berkobar-kobar dan penuh keyakinan perasaannya ini, dan dia mempunyai keinginan yang berjaya yang cukup kuat. Okay? Adakah perasaan tuh? Sudah? Semua setuju? Oke, sudah nih. Jangan terlampau lama tutup, Nanti kamu dikasih tinggal di sini. Jahat dorong nih. Oke. Oke. Bila sudah berkobar-kobar, apa yang dia mau? Dia ingin merealisasikan impian. Oke. Dia ingin mengubah nasib, dia ingin memiliki kehidupan yang bahagia bersama Elken. Betul tak? Sebab kita berada dalam satu persekitaran yang kita nampak dengan mata kita sendiri daripada orang-orang biasa, tapi bila di Elken dia berusaha, tiba-tiba kan kita tengok, contoh. Kita punya rakan baru, tiba-tiba jadi fighter, terus daripada yang hari-hari kita tengok di stokis kan, tiba-tiba bulan SB kan keluar dia punya mock check pula. Dalam hati kita kan, boleh pula. Dalam diam kita tuh macam merasa, budak baru pun boleh, kan? So, sebab dia berada dalam persekitaran yang sentiasa memberi dia keyakinan, kau boleh nih, kau boleh. Jadi dia pun ada impian untuk dapat mock check macam orang lain juga. Dan dia pun mula berimpian untuk mengubah nasib. Ramai kita lihat nih di Elken. Kehidupan mula berubah dan memiliki kehidupan yang bahagia. Ini semua, so kita berada di Elken, kita nampak keadaan itu. Dan dia pun terus berazam, dan tidak berputus asa. Seterusnya. Ada pula ini. Ini pula cabarannya. Kita ni manusia. Kan dia bilang tadi kita bukan robot. Betul tak? Kalau robot tu dia tune begitu-begitulah saja tu. Dia tak pandai lah tu berubah-ubah. Tapi kita ni manusia. Jadi kita memang ada masanya, sedangkan tu kereta pun mau kena alignment juga kan. Ini lagi kita manusia. Dia pandai, ada ni pandai berubah keadaannya. Pernah rasa ke tu? Tak pernah? Di luar tu yang dah datang malam ni tu yang pernah rasa lah tu. Yang di sini malam ni semua yang luar biasa. Tepukan tu diri anda. Ada yang berimpian besar nih, berkobar-kobar, satu hari, selepas 1 minggu, 1 bulan, setahun, 2 tahun, yang semangat berkobar-kobar tu, dia kian berkurangan. Saya ingat dulu masa saya mula masuk tu masa masih part time, kan masih bekerja. Jadi bila kita datang aktiviti Elken, pengalaman lah kan, sampai naik di kursi, tak cukup di kursi, di meja, kan, semangat berkobar-kobar. Balik kerja di office kan sunyi. Ya. So bila tengok itu semangat tu kan, balik memang confirm punya. Dia kan turun. Nah, malah jadi persekitaran tu yang mempengaruhi kita tahu. Jadi bila datang setahun, seminggu, belum lagi banyak ilmu, masih segan-segan lagi, takut lagi mau bertindak, ujung-ujung baju tu pun kadang-kadang uniform, kadang-kadang dah. Sebab itu perasaan tu, Pak. So, apa punca sebenarnya menyebabkan kegerahan dan keyakinan pada mulanya berubah menjadi tidak bermaya. Sehingga tiada lagi impian dan tiada lagi impian terhadap perniagaan MLM ni. Walaupun orang bilang MLM ni bagus macam mana sekalipun kan, tidak ada lagi impiannya di situ. So hari ini sama ada kita ni ahli baru
Kita ini pemimpin di peringkat awal, pemimpin peringkat pertengahan, dan pemimpin peringkat tinggi. Oke, kita semua sentiasa diuji. Oke, jangan rasa bila kita sudah manajer, kita tengok orang baru sebelah mata. Aku sudah lalui, kan? Bila sudah RSM, dia tengok manajer, aku sudah lalui itu semua. Dia bilang. Kita diuji ikut kita punya tahap, benar? Okay, sama juga lah dengan kita dalam kita beragama pun sama juga, dan dalam keadaan kita begini pun tetap sama juga. Okay? Makin besar, makin tinggi kedudukan kita, makin tanggung jawab kita pun makin banyak. Jangan pula takut naik pangkat nih pasti. So nanti, kalau aku jadi CCM, 7 orang manajer aku mau jaga tuh, kan? Cukuplah aku di sini sialah kalau gitu. Okay? So itu bukan matlamat kita. Tapi setiap kali kita berada dalam peringkat itu, setiap kali kita boleh melepasi peringkat ini kan seterusnya, kita punya label, kita punya standard, kita punya keadaan diri itu akan bertambah. Ya? Kita punya aura diri pun akan bertambah bertambah maju lah. So, dalam proses mengajar impian, pencuri impian akan mencuri impian Anda. Ini kalau yang sedar oke, yang tanpa disedari ini yang bahaya. Oke? Kalau dia sadar terang-terang kita boleh lawan, tapi yang tanpa kita sedari, yang sunyi-sunyi sepi ini yang susah. Ya. Oke, ada 3 kategori. Yang pertama ini kira bagus sedikit lagi orangnya. Dinasihat kita. Oke, dikasih nasihat supaya kita tidak ikut ini bisnis. Oke, pelan-pelan dia cakap. Dia bilang kau mau ada duit tuh? Kau Elken punya produk tu mahal. Kamu ada duit baru kau boleh ikut tu orang. Lepas tu kau kena korbankan masamu. Okay? Sedap didengar kan? Halus kan? Kau kena korbankan masamu, bilangnya. Kau kena datang meeting, okay? Kau kena pergi sharing, jumpa orang. Okay? Mula-mula tu kan, kau dibilang tu tak payah cari orang. Sekali kau sudah labur kan, disuruh pula kau cari orang tu. Jadi kau pikirlah dulu, bagus-bagus. Betul lah. Betul kan? Okey. Dinasihatkan kita, ni bagus. Yang kedua ni, dia ni pun lembut juga, tapi dia yang jenis yang kasih patah semangat. Kan? Kau bukan ada sekolah. Kan? Kau tengok dia tu dari universiti. Itu dah dia boleh buat rangkaian begitu. Kau mana ada sekolah, tingkatan 3 pun dah lepas. Kan? Kau impian mau jadi macam dorang. Okey. Jadi dia ni kau pergi meeting tu, kadang-kadang kau kena datang sendiri, bukan ada transport dorang sedia. Kan? Dulu masa aku mula-mula kan, aku diambil di rumah tau. Bila aku suruh naik pangkat, aku dibiar jalan sendiri. Dulu kan, masa top up, aku boleh lagi ditolong. Aku kurang berapa ratus ditolong. Sekarang tidak ada, sudah tahu. Dibiar suruh aku buat sendiri. Okay? Jadi, bos kau pikir-pikir lah bilang ya. Bukan senang nih mau buat Elken nih. Kau kena tinggalkan anakmu. Kau kena tinggalkan suamimu. Okay? Girlfriend, boyfriend. Kena tinggalkan semua tu. Duniamu kan tidak ada lagi. Sukan, jangan kau harap kau ada sukan. Kau punya kerja, pergi sharing meeting. Tidak ada dating. Okay? So, ini masih bagus. Yang ketiga ni yang luar biasa ni. Apa? Kita ni semangat dari stokis sebab sudah kena convince, sudah kena ini. Tiba-tiba sampai di rumah. Aku masuk Elken sudah. Bukan lagi kita bilang aku sudah masuk Elken. Apa? Kau tengok kan yang di sebelah rumah tu? Tiap malam keluar, pulang pagi, bilangnya pagi keluar, pulang subuh, kadang-kadang tak pulang. Kan? Tak tahu ke mana. Okay? Kau mau buat begitu lagi macam dia? Aduh, pikir-pikir lagi. Ini jenis yang memang dia kasih kondem kita habislah. Supaya kita kasih lepas lah impian kita. Sebab dia tahu di Elken ni, ini terutama yang begini kan memang yang orang sudah melalui dan dia rasa dia tak boleh buat. Dan dia sharing lah. Bukan dia sharing yang pengalamannya, dia sharing pasal kisah kegagalannya. Okay? Itulah diwar-warkannya cerita satu kampung.
Bukan senang membuat Elkan, dia bilang. Kau lagi? Oke. Jadi sebenarnya pencuri impian adalah punca kegagalan kita. Inilah sebenarnya yang digelar pencuri impian. Dulu pun saya memang pencuri impian juga nih. Nanti kita cerita. Dan pencuri impian nih, dia mencuri impian kita, dia secara langsung, tidak langsung, dan sedari tanpa kita sedari. Siapa pencuri impian? Yang paling orang yang ada yang ini apa? Orang yang paling kita hormati dan paling kita sayangi. Siapa situ? Ibu bapak kita, suami istri, anak, adik-beradik, saudara mara. Kalau teman lelaki atau teman wanita. Pada peringkat permulaan saya buat Elkan. Masa sudah hot-hotnya. Jadi income sudah besar. Terus review sama upline, dia bilang time 6 sudah nih, masa untuk full time. Bye. Kamu sama masa full time. Jadi apa saya buat? Full time lah. Sekali full time, kita nih di Elkan kan cepat. Masa tu belum ada WhatsApp lagi. Pakai apa tuh? Message kah tuh? SMS lagi masa tu kan. Punya cepat itu berita kan. Sampai pula telinga mama saya. Terus saya ditelepon. Betul nggak kamu berhenti kerja? Terus, berhenti. Enggak, Mak. Saya cuti saja. Saya cuti tanpa gaji 1 tahun. Wih, kenapa lama? Dia bilangnya. Sebab saya mau coba-coba, saya bilang buat Elkan. Saya sudah 12 tahun kerani. Jadi 12 tahun kerani, saya bilang, saya mau coba-coba lah buat Elkan. Jadi saya cuti tanpa gaji 1 tahun. Jangan risau, habis setahun saya balik kerja juga nih. Tapi dalam masa setahun tuh, start lah sudah kan? Kita pun sudah aktif, dia tidak tahu pun. Yang saya sudah memang pun berhenti kerja. Terpaksa untuk menenangkan keadaan, terpaksa bohong sunat lah. Kasih tahu saya begitu. Masa ibu bapak saya sudah settle. Cerita pasal arwah itu pula. Saya masuk Saya masuk Elkan ni sudah lebih kurang dalam pangkat ISM baru saya masuk. Hebat kan? Jangan duplikasi lah. Itu kisah kegagalan tuh. Jangan duplikasi, terlampau lambat. Kalau anak, jangan cerita daripada orang kecil. Ini pun kami kena juga nih. Disuruh bandingkan lagi, tengok dia bilang anak dorong buat Elkan, dorong buat bisnes, anak keluar sampai tidak berpakaian dalam rumah dia bilang. Kebetulan anak saya tuh dia kalau yang kecil itu kan agresif. Lepas mandi dia tengok kami jalan, dia mau suruh kami beli barang. Dia pergi lari lah kejar dengan bugil-bugilnya. Jadi jiran tuh nampak, dia ingat itu budak mau ikut kami jalan. Itulah jadi cerita sensasi. Cari buat bisnis, dia bilang sampai anak pun terbiar. Tengok mana cerita? Kami bilang yang itu. Yalah. Kalau adik-beradik nih, lain cerita, adik-beradik kan. Ada masa dorang nih mau datang. Tapi bila kita bawa dorang untuk buat bisnis nih, macam-macam dong, 1001 alasan yang keluar. Yang paling dorang rasa paling ini berat, tidak pandai kami cakap apa. Bukan senang tuh, mau cerita-cerita tuh, dorang bilang. Itu yang saya dapat lah, sebelah adik-beradik saya. Terlampau rasa rendah diri kan. Saudara marah, teman lelaki dan teman wanita. Wah, ini banyak case yang saya dengar nih. Tapi belum pernah juga saya dengar suami istri yang bercerai di Elkan kan? Belum, tapi yang teman wanita, teman lelaki yang disuruh pilihan itu ramai. Kau pilih siapa? Kau pilih aku atau kau pilih Elkan? Macam mana lah itu